Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, bak mantong nyang na rakan-rakan lôn bak YouTube, nyang ka lheueh subscribe, tulông bèk tuwoe neupreh filem-filem terbaru kamoe meunan. Nyoe na lokasi jih Lam Trieng. Lam Trieng berarti teungoh lôn koh trieng jih takheun na. Teungoh lôn koh bak trieng lah takheun na. Teungoh lôn koh bak trieng. Nyan meunan kan? Uroe keunoe peugah teuntang Dek Tar. Dek Tar Bir Boy. Meunyoe lé ureueng kheun Dek Tar Bir Boy nyoe kiban tapeugah. Jidakheun meunyoe bak mata ureueng na nyang peugah saboh macam, bro, na nyang peugah göt kan. Ladôm ureueng peugah peue Dek Tar nyan, bukon, ilmu cewek rata sagoe. Jih bèk tanilai gob dari nyan ngon. Nah, jih kan bèk tanilai gob dari bukon keuhidupan siuroe-uroe lagèe nyan. Kadang até gob kiban putéh, kadang gob nyang meunan kan. Nah, jadi meunan lah kira-kira kawan-kawan nyang na bak YouTube. Keu lagèe nyan berarti tanilai ureueng nyoe kon lah berarti bak bukon fisik. Meunan cit tanyoe nilai dari ureueng-ureueng putra meuteulagèe nyan kan, lagèe ureueng umpama jak u blang lagèe kan. Jak u blang bèk tanilai dari ureueng jak u blang nyan bahwa berarti cukup tanggap remeh nanti. Tanggap remeh. Hanjeuet nyan. Tanyoe hanjeuet lagèe nyan kan. Jadi meunyoe untuk tanilai lagèe nyan sehingga geutanyoe até tanyoe gabuk sabe keudroe-droe teuh. Nyang meunan rakan-rakan. Ya, kiban cit nilai ureueng berarti nilai dari até ureueng nyan, pakiban até ureueng nyan. Nyang meunan. Tanilai até nyang bukon meunyoe meukeue berarti kiban, meulikot kiban nyang meunan. Kadang meulikot nyan hantom pernah geupeugah keu gob. Kadang ban geupeugah meukeue laju meunan wah meunan beukah kan. Nyang leubeh göt ureueng lagèe nyan nyang ban. Jadi meunyoe ureueng lagèe nyan, bukon hana mudah teupèh gob lagèe nyan. Di meukeue laju peugah masalah segala macam kan. Nah, meunan cit teuntang-teuntang Dek Tar Bir Boy lagèe nyan dan jeuet meunyoe memang ka gobnyan ka meuninggai atau jih ka geutinggai tanyoe lam donya, meunan jih takheun. Ada jeuet bèk bukon bèk neumeulakèe nyang kon-kon lagèe nyan, bèk neumeulakèe keu brok-brok, brok-brok lagèe nyan, meulakèe nyang jroh-jroh nyang göt-göt lagèe nyan kan. Berarti tanilai tanyoe nyoe kon nyang bahwa ban bukon ban artis nyoe kheun awak nyoe, ban artis untuk bintang sinetron, bintang filem lah takheun kan. Ka brok bak mata ureueng seubeuna jih. Jih meunan tanyoe, karena ureueng nyang tanilai tanyoe brok nyan gohlom teuntèe brok amban. Kadang kiban tanyoe, tanyoe tanilai nyang na teupeu gob salah. Droe mandum beutôi nyan salah lagèe nyan, hon tajak karu ngon. Nyan, bak kiban cit nilailah ureueng dari berarti pakiban budi pekerti gobnyan meunan. Oh, gobnyan na geumeucewek, hai tanyoe na tameucewek cit seulama udép lam donya. Gobnyan na geubuet desya, tanyoe na tabuet desya cit. Amban. Nyang meunan bèk lah nilai gob, tahlôh lagèe sentée nah, bèk lagèe nyan, bèk ibarat lagèe sentée tanyoe, meunan kan? Meunan lah kira-kira jih. Bah gobnyan berarti hai kon nyoe kon Dek Tar mantong bagi-bagi ngon tanyoe nyang ka meuninggai lagèe nyan cit kan, dan jeuet nyoe na desya-desya teuh atau meusti jih na peue keusalahan, tapeumeu'ah hamba kan, supaya kan huköm karma nyan meuwoe keudroe cit singoh. Teupeukeun di saat tanyoe ka meuninggai singoh, mudah cepat dipeumeu'ah lé gob nyan bah. Karena apa kon, tanyoe beureukeun na pernah peue masalah-masalah ngon gob, cepat dipeumeu'ah meunan kan. Nah, meunan lah kira-kira jih. Biar ureueng nyang ka woe lam kubu, biar gobnyan aman lagèe nyan. Nyan ban kan? Hai meukeusut, meunyoe na bukon utang-utang, dak jeuet na meusidroe 2 ribèe, 3 ribèe lagèe nyan, 5 ribèe, dak jeuet kiban na peugah dah. Bu ikhlas nyan meunan. Ha, lagèe nyan. Karena apa kon? Karena kan, meunyoe utang lagèe nyan taniet seudeukah hai geulantoe tajak u rumoh, jeuet peugah meunan kan. Ha, geulantoe tajak u rumoh Dek Tar lagèe nyan. Kadang cit tanyoe ha meurumpok jak, na utang-utang bacut dak peugah laju. Ha, misal jih. Ha, keu lagèe nyan. Lagèe nyan pi beureukeun, bukon sigohlom gobnyan meuninggai ureueng nyan na pernah geulakèe lagu cit bak ulôn tuan. Nyan ban kan? Lagu jih nyang keu lagu nyang lôn peugah nyan. Meuturi phôn meulek-meulek, siketek gusuk bak bahô, garu-garu teucuko hék, krek-krek ngon teubiet tutoe, barô pakat agam meucewek, jikheun bèk lé neuhanco sulu-sulu dan trok balek agam black bangsa Indo. Di sinong kheun saba-saba jan rayeuk nyoe na peuteumon dam seumalon klik beraya pura-pura nyang jibulu macam-macam janji goda lé that cara peuleumiet daku banci bahu ngon kereta di senyak dada irak laju Yusuf luwe nyang jiba da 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 kheun bak abu barô jidipua kuma-kuma. Gisa-gisa lagèe mi ulu, meunyoe mak peugah dara ka patéh sigohlom abéh nyang idu-idu, gameurayu bèk tagaséh ka jeuet puléh sipak lam dapu. Sabab nyan kon phôn malèe-malèe, han jithèe nyan balak ukeue. Ban jiteupeue jih ka balèe agam gèt jipeudak laju dua buleuen ka jimumè jih ka malèe lôn ureueng teupeu barô ka rukot meulakèe nyang keu suraya ubé-bé panteue. Karena kan, buroe nyan di saat lôn ka lôn peubloe lagu nyan, yaitu keu Perik Rumane, yaitu nyang peugöt musik, yaitu KTB. Nyan baru tanya kan. Nyan ka lheueh lôn peubloe lagu nyan, seubeuna jih lirik geulakèe bloe, lirik berarti geulakèe bloe bak lôn terakhir. Jadi hana jadeh lé pakon buroe nyan ka jinoe ka hana lé, peue kheun Dek Tar nyan. Nyan, Maksud ka geutinggai geutanyoe, kan? Nyang bah terakhir keu di sinan lah geulakée-lakée nyang bahwa geulakée bukon, lagu bak lôn nyang terakhir nyang bah. Nah. Keu lagée nyan hai kawan-kawan nyang bah kan. Nah, maksud nyang peureulée peugah, lagu nyan ka lôn peubloe, geulakée nyan lirik mantong geulakée bloe. Ha, lé entah pakon hana jadeh geupeubloe, hana jadeh geubloe rosa, hana kabar lé sapeue pih keu nyang bah kan. Nyang meunan lah cerita jih. Nyang keu lagée nyan hai kawan-kawan nyang na bak YouTube geutanyoe kan, apalagi ureuëng-ureuëng nyang memang YouTuber, atau meusti memang tapeugah jih keudeh, kawan-kawan nyang memang na meulôn lagu, adak jih meunyoe na memang na salah ngon dek that, atau pakriban lagée nyan teuk bukon geuh nyan pih na desya deungon droeneuh, neupeumeu'ah hamba keuh. Nah, inti jih lagée lôn putra lah kan, lagée lôn inti jih ngon lah ngon dek that, sekedar cuman kawan meunan-meunan mantong, takheun akrab that, mungkin hana cit kan. Biasa-biasa mantong, tapi kiban tapeugah droe sang-sang meunyoe bak lôn geuh nyan ureuëng jih, kiban lé. Hana jeuet tapeugah, hana jeuet tajampu. Hana jeuet tajampu pribadi geuh nyan, hana jeuet tajampu. Kiban pribadi geuh nyan berarti, bukon seulama watée lagu-lagu beureugon lagée nyan kan. Bukon, lagu-lagu beureugon kiban geuh nyan berarti posisi geuh nyan. Posisi geuh nyan berarti brok akai atau brok akai ngon thong lagée nyan ngon nyan pribadi geuh nyan. Geutanyoe tapeulupah droe keudroe lagée nyan. Meuseu memang geuh nyan na masalah ngon tanyoe, agak lagée nyan mantong. Bék sijeuet tapuet-puet ho laén, puet-puet laén. Berarti tanyoe memang tapuet-puet keunoe keudeh, keunoe keudeh. Berarti hana rencana tapeumeu'ah ureuëng nyan, hana rencana tapeumeu'ah nah. Nyang meunan. Berarti kiban cit ata nyang gob nyan sijeuet bék pribadi gob, biarlah ngon gob lagée nyan. Dan di gob nyan adak meujeuet memang ikhlas até meu'ah, meusti memang utang ngon cit meu'ah le-le lagée nyan kan. Le meusti keunoe ureuëng meuhai lah hai piji le. Ha, lagée nyan kan. Ha, nyan geujak bak keuluwarga geujak peugah hamba kan. Ha, meusti memang dak peugah bak keuluwarga lagée nyan cerita. Jadi baiklah dah mungkin-mungkin nyang bahwa ureuëng agama nyang ka hana lé, meusti jih dah mungkin-mungkin brok lé tanyoe hamba cerita. Oh, mai dek dah beureukan nyang cewek nyan ka urusan tanyoe, nyan urusan droe keuh pribadi droe kan. Hai geutanyoe mantong manusia cit na nafsu, na cewek segala macam. Kan na pupuk meunurut tanyoe na cit hamba. Berarti bék lalu keu gob ilée dan nilai droe dilée baru lalu keu gob. Nyan umpama aléh ureuëng droe hana lagée nyan ni kan, dan meulakée kan bujroh-jroh ni meusti gob lagée nyan. Ha, supaya geuh nyan pih singoh, pukon, gob gideh lam, pukon, lam kubu hamba meusti jih hana geu, nyang keuneuk peugah bacut teuk, kareuna udeb lôn donya geutat tiga geuseumbahyang geuh nyan, geutat tiga geupuasa geuh nyan, pukon, geutat tiga geupubuet-pubuet bagian-bagian, pukon sunat-sunat lagée nyan teuk, apa umpama jih lagée seudeukah kan. Seudeukah kan sunat, hana wajéb, bah. Nah, lagée nyan, meunyoe na seudeukah, na pahala lagée nyan. Hana seudeukah, hana desya desi, kecuali jakeuet lah, jakeuet. Nah, pukon nyang lagée nyan lah umpama jih. Kalau jakeuet nyang laén kan, nyang ka wajéb. Pukon nyang boleh peugah, tanilai tanyoe nyan, geuh nyan, oh, watée meuninggai nyoe pasti lam syeuruga. Oh, no, kalau lam syeuruga geuh nyan, nyan kalau teuntée geuh nyan, walaupun geuh nyan na geuboh nyoe geuboh jih, ha teuntée geuh nyan lam syeuruga. Kenapa kan beureukan hai segala macam, kadang meupat keu gob nyan. Hai kadang, boleh peugah kadang. Kadang geumeupat keu gob, kadang hana. Percuma idéh dan ka meuninggai sidroe artis segala macam, lagée nyan lagée pang geureupu meurah até putéh keu gob, kan. Maka hana teuoh nilai lagée nyan, lagée di tar bebo nyang meunan kan. Maka jih tanyoe sigohlom tanilai gob, tanilai lah droe keudroe lé pakriban udeb tanyoe, pakriban pula takheun keu gob. Kareuna geutanyoe nyoe lam donya segala macam, buet lam kitab na geupeugah teuntang surah meunyoe, pukon peugöt keu syeuruga nuraka pasti na ureuëng brok, pasti na ureuëng göt. Nyan ban kareuna meunan, keucuali geupeugöt syeuruga mantong, berarti ureuëng-ureuëng lam donya nyoe hana pernah brok, göt mandum ban. Meudum sidroe teungku yoh ubeut geuh na pernah, geupeubuet desya cit. Nyan salah saboh meuseu umpama nyoe, umpama misal jih kan. Na syara lôn sidroe meuseu yoh ubeut geuh nyan ngon lôn ngon geujak cok bak u gob meuseu, keudeh. Pakat lôn misal jih. Ka kucue ilôn lam segala macam ka nyoe ka jih. Walaupun ureuëng laén deungon lakée meu'ah kan. Nah, nyang namun kan teuh ubeut na peugöt, na peugöt desya, na desya teuh na peugöt lagée nyan kan. Oh, ka rayeuk ukuran ka jeuet keu teungku. Ha, kareuna yoh ubeut pakon, hana peunoh akai kadang-kadang segala macam kan. Nah, meunan umpama jih. Kareuna geutanyoe manusia nyoe na geupeugöt syeuruga nuraka, bah. Dan kira geupeugöt nuraka mandum ureuëng brok lam donya, hana ureuëng gob sidroe pih. Dari phon lahé geuh hana ubah-ubah. Mantong brok lam sabe pakon, jih nuraka sagai geupeugöt, hana geupeugöt syeuruga. Meunyoe geutanyoe peukheun, seudangkan Allah Taala geupeugöt syeuruga nuraka, pasti na ureuëng brok, na ureuëng göt. Nyan umpama tapeugah lagée lam donya, lam donya kan na geupeugöt keurengkeng. Soe nyang brok lam keurengkeng, beutôi. Dari donya kan ka leumah nyata lagée nyan. Geupeudali lé Allah Taala, geupeulahé kan. Ha, meuseu lam inoe tapuih gob segala macam kan, ka na peunjara, ka peunjara. Nyan dari inoe ka lahé. Deuh keu bak donya, i donya. Di akhirat lagée nyan cit teungoh, nyan ban. Na geutamong lam syeuruga, apabila tanyoe göt, göt, göt pupuk nyan ban. Ha, meuseu göt pupuk lam nuraka. Ha, contoh umpama di donya lam keurengkeng lah, contoh nyan. Nyan, dari inoe kan, ka lahé teuntang berarti nyang bahwa tanyoe peukheun brok ngon gob. Maka nilailah berarti gob göt, kan, nilailah peukheun droe keudroe ilée, sigohlom geutanyoe nilai gob lagée nyan. Beuh.